Таатта улууһугар Үрдэл оҕо хамсааһына улуус оскуолаларыгар баар оҕо тэрилтэлэрин түмэн 2013 сылтан үлэлиир. Оттон улууска оҕо хамсааһынын сайыннарар соруктаах баһылык көҕүлээһининэн сэбиэт тэриллибитэ. Улууска 17 оҕо тэрилтэтэ 3 тыһыынча кэриҥэ үөрэнээччини түмэр. Сылын аайы үөрэх дьылын саҕаланыыта оҕо хамсааһынын лидердэрэ улуус баһылыгын кытта көрсөр үтүө үгэстээхтэр. Инники былааннарын, үлэ хаамыытын торумнууллар. Саҥа быйылгы үөрэх дьылыттан директор сүбэһиттэрэ диэн анаммыттара. Кинилэри кытта тэҥинэн бииргэ үлэлииргэ саҥа былааннар ылыннылар. Уопсайа Таатта улууһугар быйылгы үөрэх дьылыгар 21 директор сүбэһиттэрэ үлэлэрин саҕалаатылар. Биһиги оттон сүрүн сыалбыт хорукпут патриотическай иитии буолар. Оҕолору бу инники кэскилбитин, бэйэтин төрөөбүт дойдутугар бэриниилээх, махталлаах оҕолору иитэн таһаарарга. Даайа Амма оскуолатыгар 36 оҕо үөрэнэр. Төһө да аҕыйах буолаллар үөрэххэ, общественнай олоххо көхтөөх дьон. Биһи бэйэбит лидердар бэһиэбит ырдышабыт. Президент уонна төрт направлениенын хайысханан үлэлиибит. Хас күһүн аайы отоннуубут. Оскуоланан бары бараммыт отоннуубут. Онна өссө быйыл киллэрбиппит туохтары от хомуйаһаны. Эмтээх оттору хомуйабыт, онно кэлэммит атылыбыт, бокс оҥороммут. Тааттатааҕы лицей үөрэнээччитэ Снежана Заворотная Таатта кэскилэ түмсүүттэн саҕалаан оҕо хамсааһынын бары кэрдииһин дабайда. Ситик хамандыыра Тиэргэн Баһаатайа кыыһы быйыл улуустааҕы биир сомоҕо оҕо хамсааһынын бэрэссэдээтэлинэн таллылар. Детское движение диэн туох булла дии оҕо бэйэтин арыллыахтаах диэн уонна тон хоох чисто маннык веселый мероприятиялар буолбатах кини үөрэх өттүнэн үлэлиир иэн диэби курдук оҕону атын өттүнэн көрдөрөр үөрэх таһыттан булар буолбу туохтарбыт вот. Чахчы да маннык уоттаах төлөннөөх элбэх саҥа идиэйэлээх, умайа сылдьар харахтаах ыччаттаах буоллахпытына, биһиги дойдубут сайдыа, үүнүө, инникигэ эрэллээх буолуо. Настроение каково? Вау! Молодцы! Это мы! Это мы! Молодцы! Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.